Kosonned ke-11 ritingada luhkei ong wehi pokon en Pohnpei nan wia kupwur tohrohr ke-13 wet. Rahnwet Niare, Sulai 8, pahr en Kauno 2025. Rahnwet wia rahn keieu en wia kupwur tohrohr wet. Kitail en kak en ketla mwowe, kitail pahn ketieng nan loulou, oh I pahn patohwan pekihda wahnpoaron Edgar en kak wiliantaidi oh loulou wia kupwur en rahnwet. Kalahngan en Senator ko, mehlel wahnpoaron Edgar, pwehki loulou men. Kitail kak ketla nan sapwellimatail wia kupwur, oh I pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Hudson Abraham. I maing. Senator Kiko Abis Junior. Senator Isaac Artui. Ei. Senator Ricky Carl. I maing. Senator Sonsay A. Edgar. Ei. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Bill E. Edward. Senator Stevie K. Edwin. Senator Pacheco L. Irons. I maing. Senator Aurelio P. Joab. Senator Alfredson Latore. Senator Denny L. Laban. I maing. Senator Edgar W. Liganet. I maing. Senator Tendi Tesco Louis. I maing. Senator Benjamin H. Ludwig. I maing. Senator Sheldon C. Ned. I maing. Senator Norbert A. Perez. Senator Dionisio E. Simon. I maing. Senator Mitro I. Simina. Senator Francisco Simram. Maing Mister Speaker. Ei. Maing Mister Speaker, members 10 men present. Kalahngan, I sansal kitail me kitail sohte sapwellimaniki quorum, kahrehda kitail sohte kak ketla nan sapwellimatail wia kupwur tohrohr ke-13 wet, kahrehda I pahn patohwan wiliantaidi oh ritingidi sapwellimatail wia kupwur. Oh ni duwen wehwehpene me mie, kitail pahn song en ketla nan wia kupwur tohrohr ke-14 lakapw. Kitail kommoaldi sang nan wia kupwur tohrohr ke-13 wet. Kalahngan en Senator ko, ere sapwellimatail wia kupwur. I kak patohwan pakair. Pekipek ong.